إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bann frer ek bann ser, nou koumans nou leson avek revizion ki nou fer semenn pase. Bann pwin ki zot tou inn bizin fini konpran. Pena pou aprann par ker, pena pou ekrir la, zot pou gagn notes. Zot pou gagn zot notes, inshallah, seki pa ankor gagne, zot pou gagn notes. Bann pwin inportan, se faver pran konesans. Premie ladan, obligatwar pran konesans. Obligatwar, parey kouma namaz obligatwar, pran konesans obligatwar. Pa gagn drwa enn dimoun aret pran konesans. Pa gagn drwa. E ninport ki exkiz ki enn dimoun dir, to kone, boug la kan li koze nou gagn somey, akoz sa li inn aret vini, shaitan. Shaitan inn resi fer dimoun la pa pran konesans. To kone, bay la pa tro konn explike. To kone, li tro kriye bay la, ou sa. To kone, li tro tap kout rotin bay la. Ninport ki exkiz ki enn dimoun inn gagne. To kone, mo fatige, mo travay enn zourne, ninport ki exkiz ki fer enn dimoun pa pran konesans, se shaitan. Parski o moman dimoun la pena konesans, shaitan kapav fer seki li anvi avek li, ler li anvi avek li. Alor, sa pwin nimero 1, pa fasil pou aprann la, mo kapav dir enn ti zanfan la. Ki pwin nimero 1? Obligatwar pran konesans. Parey kouma namaz obligatwar, pran konesans obligatwar. Nimero 2, faver dan pran konesans boukou. Mwa, mo pou sit zis enn sel ladan. Ki sa enn la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih Muslim, li dir, "وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn mansionn kat faver kan enn dimoun li asiz dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah. La, se le pwin de deranze pou vinn sers konesans. Sa osi ki kote? Dan lakaz Allah. Nou pa pe dir dan sant, nou pa pe dir dan klib, nou pa pe dir fer leson dan hall, nou pe dir dan lakaz Allah, hadis la dir dan lakaz Allah. Savedir kan enn dimoun li pe pran leson live, pena okenn problem, alhamdulillah, li pa pe kapav vini, li res lwin, alhamdulillah, li pe benefisie avek teknolozi. Me fodre pa lateknolozi li anpes nou gagn bann faver ki Allah finn garde, e bann barakat ki Allah finn garde, e bann rahmat ki Allah finn garde kan nou vinn sers li dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Samem ki apel ihya. Ihya vedir fer masjid la vinn vivan. Ki apel ta'mir masajid. Ta'mir vedir ki masjid la, li pe et etabli, masjid la pe amenn so rol kouma bizin. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ولم يخش إلا الله وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Allah inn koz lor amenn enn masjid. Boukou bann dimoun kontan vinn dan komite masjid, vinn mutawalli masjid, vinn komite masjid, trezorie masjid. Sa responsabilite la kot Allah, enn responsabilite enorm. Enorm. E responsabilite enorm kan enn dimoun li pran responsabilite masjid. Parski bizin fer ihya sa masjid la. Bizin gard masjid la vivan. E nou tou bann dimoun dan basti, nou oblize partisip dan fer sa masjid la res vivan. Parski se lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, se pli bon plas dan sa dunya la, pli bon plas dan sa dunya la ki ete. Pli bon plas dan sa dunya la ki ete. Me lakaz Allah, nou pa trouv mousalman pli atase avek lakaz Allah. Zot trouv mousalman atase avek lakaz Allah, atase vedir li vinn boner, li asize dan masjid, li trap so Koran, li trap so zikrullah, li fer revizion. Kan li fini, li fer zikrullah, li trap so, li amenn so ti liv, so ti muzakara, masjid, li kontan masjid. Zenes la kontan masjid, li atase avek masjid. Kote sa? Ki kote? Kote? Montre mwa. Me ummat atase avek masjid, me sa se enn parmi set kategori dimoun ki pou gagn lonbraz tronn Allah, zour pa pou ena okenn lonbraz exsepte lonbraz tronn Allah subhanahu wa ta'ala. رجل معلق بالمسجد. Enn dimoun ki atase avek masjid. Kot sa dimoun la? Kot li ete sa dimoun la? Nou, si nou pe vinn namaz, kav inn ariv ler tou pankor ena dimoun. E kouma faraz fini, apre 5, 10 minit, pena personn dan masjid. Sa apel sa ummat atase avek masjid? Zot trouve? E sa faver ki apel atase avek masjid la, sa faver la, ki faver sa? Parmi bann faver ladan, zour qiyama, kan tou dimoun, mem bann anbiya alayhimus salam, zot pou dan nafsi, nafsi, kot nou pou tranpe, nou pou nwaye dan nou laswer, dan nou transpirasion, alor sa zour la, zour ki pa pou ena okenn lonbraz, exsepte lonbraz de tronn de Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ena set kategori dimoun ki pou gagn, ki pou rant sou sa lonbraz la. Enn parmi ladan, enn dimoun ki atase avek masjid. Alor, selwi ki vinn sers konesans dan masjid, li gagn kat benefis. Kat benefis. Premie, haffathumul malaika, farishta anvlop zot, setadir fer ron avek zot. Nimero 2, ghashiyathumur rahma. Sa la mem ki pli inportan la, sa. Allah nway zot dan rahmat Allah Azza wa Jal. Ki kalite sa? Ki kalite sa? Allah subhanahu wa ta'ala, li nway sa bann dimoun la dan rahmat, dan so rahmat. Sa vedir kapav aste? Rahmat Allah, nou kapav aste sa? E la, okenn dimoun pa pou rant dan Jannat exsepte avek rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Personn pa pou rant dan Jannat exsepte avek rahmat Allah. Allah fer so raham lor nou, fer so rahmat desann lor nou, nou gagn Jannat. Hein? Me kan nou vinn pran konesans, nou gagn sa faver la. Trwaziem, nazalat alayhimus sakina, trankilite desann lor so leker. Nou tou parmi nou la, nou ena problem. Pena personn parmi nou ki pena problem la. Me dan ler ki nou pe pran konesans dan lakaz Allah, nou bliye tou sa problem la. Parski Allah pe desann so soukoun, so trankilite. Sakina, itminan, trankilite desann dan leker. E katriem, Allah mansionn nou dan plas kot li laba, dan enn plas kot li, Allah mansionn nou, nou bann gounegar kouma nou, bann fakir dan Moris, enn ti pwin dan sa lemond la, pa trouv nou mem, Allah mansionn nou non dan so majlis kot li laba, wa dhakarahumullahu fi man inda. Sa se deziem zafer mo ti explike. Nimero 1, linportans konesans. Nimero 2, benefis aprann. Ena bann hadith la dan zot notes. Zot pou gagn sa bann hadith la. Nimero 3, nou ti explik la ilaha illallah. Ki Lislam ena sink pilie. Lislam ena Lislam ena sink pilie, seki nou dir an Ourdou, Islam ka panch bunyad. Ki ete Islam ka panch bunyad? Hein? Bann zenn la? Bann ti ouzir la. Ale? Islam ka panch bunyad ki ete? Zot bizin pa tarde akoz revizion sa. Islam ka panch bunyad. Sink pilie Lislam ki ete? Arkanul Islam. Hein? Bann zanfan la, bann tipti, kifer mo pe dir bann tipti, si bann tipti pe resi absorbe, me bann gran bizin, savedir zot deza kone. Zot bizin fini konpran. Ki sa sink pilie la sa? Hein? Bibi Jan. Hein? Ki sink pilie? Ay, ninport sa la. Shahadat. Shahadat kouma? Savedir panch bunyad, shahadat apre. Hein? Non, amenn iman, non. Zot trouv la, get sa. Pa bizin get li, zot, pa get li. Get sa sitiasion la, la. Sink pilie Lislam la, hein? Get sa halat la, la. Sink pilie Lislam. Ale koze. Ninport sa la. Non? Sa pa sink pilie Lislam, sa. Non, non, non. Sa pa sink, sa se meaning de la ilaha illallah. Sink pilie Lislam. Temwagnaz ki pena personn merit ibadat exsepte Allah. Temwagnaz la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Temwagnaz. Nimero 2. Hein? Etablir namaz. Pa namaz. Mo'nn explike diferans ant nou dir namaz enn pilie avek etablir namaz enn pilie. Mo dir ou koumsa, ena enn voler. Korek, ena enn voler. Pa pe dir nanye, zis dir ena enn voler. Non, nou pe dir nou bizin trap sa voler la, savedir la, ena enn aksion ki pe bizin fer. Ena enn aksion ki pe bizin fer. Parey kouma kan nou dir pilie, sa se enn parmi bann rezon prinsipal ki mousalman pa fer namaz. Ki rezon prinsipal ki mousalman pa fer namaz? Sa kalandriye ki'nn ekrir, Islam ka panch bunyadein, kalima, namaz, roza, haj, zakat. Savedir namaz enn pilie, wi, ok, bien, bon, zoli. Namaz enn pilie. Eski mo ena kiksoz pou mo bizin fer namaz? Inn dir mo bizin fer namaz dan pilie la? Non. Par kont, kan nou dir pilie Lislam, se fer sink fwa namaz. Hein? Sa dimoun ki pe rant dan din la, li kapav dir, "Mo pa pou rant dan din. Mo pa pou fer sink fwa namaz." Si nou dir li ki pilie Lislam se namaz, li dir, "Wi, pilie Lislam se namaz." Me si nou dir li pilie Lislam se pa namaz, pilie li se to bizin fer sink fwa namaz. Savedir kan enn mousalman li pa pe fer sink fwa namaz, li ena mankman dan so arkan al-Islam, dan pilie al-Islam. Savedir dan lakaz la ena sink pilie, enn kolonn pe grene ladan, me premie kolonn mem fini grene. Kouma lakaz la pou tini dibout? Alor, se pou sa ki mo ti explike, sink pilie se temwagnaz, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Deziem, etablir swalat, se pa swalat, se etablir swalat. Nimero 3, se donn zakat. Nimero 4, se gard roza dan Ramadan. E nimero 5, se fer hajj, si nou ena kapasite finansier ek fizik. Sa kler, sa explikasion la? Eski zot konpran sa diferans ant ou dir enn dimoun, zot kone namaz, ena namaz dan Lislam. Ok, bien, bon, ena namaz dan Lislam. Me kan ou dir, non, to bizin fer sink fwa namaz dan Lislam. La li sanze, fason konpreansion la sanze. Nou ti explik sa. Kan mo fini explik sa, mo ti explik premie pilie ladan, se la ilaha illallah. Ki vedir la ilaha illallah? Mo fini explike ki al-ilah se maboud. Kan nou pe dir la ilaha, nou pe rezet tou bann maboud e tou bann tagout. Rezete. Bann maboud, an ourdou osi apel sa maboud, an arab apel sa maboudat. Se bann divinite. Bann divinite vedir, ki vedir ilah? Ninport ki kiksoz ou kisannla ki dimoun fer ibada. Zis bann dimoun ki pa ti ekrir non, hein? Bann dimoun ki pa ti ekrir non semenn pase, zot ekrir, zot azout zot non. Alor, kan nou dir maboudat, kan nou dir ilah, se al-maboud. Al-maboud, se ma ubida. Celui qui est adoré. Bann dimoun fer so ibadat. Ekout bien la. Seki fer so ibadat la, li kapav Isa alayhis salam. Dan Koran, li mansione ki Isa alayhis salam, bann la fer so ibadat. Kisannla? Kisannla? Dan Koran, dan soura Maida, dan dernie paz, "Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahayni min dunillah?" Zour Kiyamat, Allah pou poz kestion Isa alayhis salam, "O Isa alayhis salam, eski twa to ti dir sa bann Nasara la, bann ki ti amenn iman lor twa pou fer to ibadat ek to mama so ibadat?" Qalu subhanak. Non, zame. Mo pa'nn dir sa. Savedir ki ena enn parti dimoun dan insan ki'nn adopte Isa alayhis salam kom so maboud. Kler sa bout la la? Ase Koran dir, "La tasjudu lishamsi wala lilqamari", pa fer sijda pou soley ek lalinn. Savedir soley avek lalinn, li osi parey, se bann maboudat ki ena sertin dimoun priye soley ek lalinn. Parey kouma ena sertin dimoun priye dife, ena sertin dimoun zot priye idol, sertin dimoun priye zanimo, sertin dimoun priye malaika, sertin dimoun priye djinn, sertin dimoun priye bann anbiya alayhimus salam, sertin dimoun priye bann pie, bann sin, bann awliya. Sa kler la? Tou seki dimoun fer ibadat, pran A ziska Z, apel zot maboud. E nou, kan nou pe lir nou kalima, nou pe rezet sa bann maboud la, avan. Rezete. Kan nou fini rezet li, lerla nou dir illallah, nou aksepte zis Allah subhanahu wa ta'ala. Aster enn lot zafer. Parmi dimoun ek djinn, parmi dimoun ek djinn, selwi ki satisfe ki dimoun fer so ibadat. Eski Isa alayhis salam, li satisfe ki bann la fer so ibadat? Eski li ti dir dimoun fer mo ibadat? Non. Eski li enn tagout ouswa li enn maboud? Enn tagout vedir ma ubida min dunillahi wa huwa radin. Get diferans ant lemo ilah avek tagout. Ilah, enn dimoun kapav bann la pe fer so ibadat, li pa kone. Mo pa'nn dir personn fer mo ibadat, zot pe fer mo ibadat. Se, apel sa mo'nn vinn enn maboud, mo'nn vinn enn ilah. Me eski mo enn tagout? Enn tagout vedir mwa mo'nn fer dimoun fer mo ibadat. Mo'nn invit dimoun pou fer mo ibadat. Parmi ladan, kisannla premie ki'nn fer dimoun fer so ibadat? Shaytan, nimero 1, Shaytan. Savedir Shaytan li enn tagout. Faraon, tagout, kifer? Li dir, "Ana rabbukumul a'la, mwa mo zot Rab." Alor, ninport kisannla, ou ninport ki kiksoz ki rod pran plas Allah subhanahu wa ta'ala, bann zenes pa pe ekoute la, mo poz kestion la, hein? Ninport kisannla, ninport kisannla ki rod pran plas Allah, Allah so spesifika, so bann sifat, so bann af'al, li vinn enn tagout. Lapli, kisannla fer tonbe? Zis Allah. Alor, si nou al get enn dimoun, nou dir li fer lapli tonbe, ki arive? E li osi, li fer nou krwar ki li fer lapli tonbe. Savedir, enn, nou fer ibadat pou enn lot apar Allah. Anmemtan, sa dimoun la, li, li vinn enn tagout, parski li, li pe fer krwar ki li kapav fer lapli tonbe. Kisannla ki fer gagn zanfan? Al-Wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala. Me si enn dimoun, li, li pe al get enn dimoun, li dir li, "Fer mwa gagn zanfan." E dimoun la, li osi, dir, "Korek, amenn sa, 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 mo fer twa gagn zanfan." Ki arive? De kalite erer. Enn kalite erer, sa dimoun la, li al fer ibadat pou enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn enn dimoun daraja ki Rabbul Alamin tousel ena, e sa dimoun ki li, li dir, "Korek, amenn ena," li, li vinn enn tagout, parski li pe pran plas Allah subhanahu wa ta'ala, enn aksion oubien enn sifat ki atribie zis a Rabbul Alamin jalla jalaluhu. Apel sa tagout la. Enn maboud, ninport ki kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Ninport. Li kapav ros. Me ros la pa kapav vinn enn tagout, parski ros, li pa pe dir dimoun fer mo ibadat. Soley pa dir dimoun fer mo ibadat. Isa alayhi salam pa dir dimoun fer mo ibadat. Mousa alayhi salam pa dir dimoun fer mo ibadat. Uzair pa finn fer dimoun fer mo ibadat. Bann awliya salihin pa dir dimoun fer mo ibadat. Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayh, li pa dir dimoun demann dwa avek mwa, fer mo ibadat. Li pa vinn enn tagout. Me par kont, bann selwi ki zot, atraver zot lansegnman e zot ledikasion e zot bann aksion ki zot fer, zot fer dimoun vinn dimann avek zot kiksoz ki zis bizin dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala, oubien plas konfians, lerla li vinn enn tagout. Savedir, o moman limem li pe fer sa, "Vinn ver mwa, vinn ver mwa," li vinn enn tagout. Sa enn. Nimero de, enn aksion ki apartenir zis a Allah, sa ki nou apel al-fi'l al-mukhtas billahi subhanahu wa ta'ala. Ena bann af'al, bann aksion ki zis Allah ki fer. Ena bann aksion, sa la, zis Allah. Par exanp, lezislasion. Dir halal, haram. Sa la so hak sa. Zis Allah subhanahu wa ta'ala. O moman nou donn sa hak la enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, nou adopte enn lot Rab dan plas Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Lerla mem ki vinn sa problem ki dan parlman, letan bann la vinn deside eski, par exanp, legaliz avortman. Sa problem la la. Legaliz LGBT, legaliz lalkol, legaliz zina. Si bann dimoun baze lor sa lezislasion la, zot adopte sa prinsip la, zot adopte sa bann dimoun la kom bann rab. Eski li kler la? Ki apel ilah e ki apel tagout. Nou, nou gagn lord pou rezet tou. Rezet tou bann aliha, tou bann maboudat, e rezet tou bann tagout e aksepte selman Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Eski sa li kler? E sa se explikasion nou kalima la ilaha illallah. Kler? De kiksoz ena anmemtan. Enn, ena bann aksion apartenir zis a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pran sa aksion la, nou donn sa enn makhlouk, nou pran sa makhlouk kom Rab. Parey kouma lapli tonbe. Parey kouma donn zanfan. Parey kouma donn lamor. Parey kouma donn lavi. Se zis pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Parey kouma donn rizq, donn nou rizq, se zis Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kler? Donn gidans, hidayatul irshad, hidayat at-tawfiq, gidans leker, zis Allah ki done. Personn pa kapav donn sa. Zis Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, nou kapav donn gidans, explikasion, apel sa hidayatul irshad. Nou pe donn, nou gid enn dimoun, nou montre li lesemin. Me so leker, zis Allah subhanahu wa ta'ala ki donn gidans. Alor, ena bann aksion ki atase zis pou Allah, kan nou tir li avek Allah, nou donn enn lot apar Allah, nou adopte sa kiksoz la kom Rab. Mo pou explike pli divan ankor detay lor la. E ilah, se ninport ki kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Nou, nou travay rezet tou. E zot tou, zot bann batil. Zot bann maboud, selman zot batil, zot pa vre, zot bann fos ilah. E ilah ki vre, kisannla? Ki ilah ki vre? Ki maboud ki vre? Ki divinite ki vre? Non. Zis Allah subhanahu wa ta'ala. Sa repons la inportan. Nou pa dir Allah li maboud, non. Nou dir zis Allah ki maboud. Haq. Selman ena boukou maboud ki batil, ki fos. Kler? Tou dimoun? Right. Mo ti explik osi lafwa pase ki parey kan enn dimoun, ena bann oulama, pa dan hadis, Pa dan Koran. Bann oulama, letan lir Koran avek hadith, zot al trouve ki pou nou kalima ena pwa. Ki zafer? Pou nou kalima ena pwa. Li peze, pwa for, ena bann kiksoz ki nou bizin ena dan nou. Kan nou fini lir kalima aster. Nou pa pou explik sa enn dimoun ki pe rant dan din premie zour, me ofiramezir nou bizin explik li ki sa kalima ki to'nn lir la, pou li ena so pwa ki bizin, alor ena bann kiksoz ki bizin ena dan twa. Premie ladan, se konesans. Al-ilm. Deziem, konviksion. Al-yaqin. Gete, bizin ena konviksion, ousa nou ena dout lor Lislam? Ena dout? Hein? Nou ankor ena dout, pa tro sir. Tansion, Lislam pa vre. Mo krwar sa, bann la pe badine, pe met enn dialog sa. Ousa Lislam li haq. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah li haq. Nou bizin pena shubuhat. Nou pena dout lor la. Nou bizin pena rayb lor la. Se pou sa ki premie ayat Koran ki dir, Alif Lam Mim, apre? Apre? Dhalikal kitabu la rayb. Pena dout ladan. Pena shak ladan. La rayb. Kan pena rayb, so kontrer se yaqin. Se pou sa ki ayat Koran la termine, wa bil akhirati hum yuqinun. Li pa dir yu'minun. Li pa dir bann dimoun ki ena iman, zot ena iman lor yawmul akhir. Li pa dir sa, non. Li pa dir zot ena bil akhirati yu'minun, ena iman. Non, li dir yuqinun, zot ena yaqin. Parski kifer ena diferans ant mo amenn iman lor yawmul akhir e mo ena yaqin ki pou ena yawmul akhir, li pa parey. De fraz diferan. Yu'minun, ya'lamun, avek yuqinun, vedir mo ena yaqin definitivman ki ena yawmul akhir, ousa nou ena shak ladan. Parski kan nou ena enn dimoun, ninport kisannla, fer kouma dir enn ti zanfan mor la, pena kont pou rande? Si li fini vinn baligh, ena kont pou rande. Me kan ena kont pou rande, ousa li pou dir, mo mor tro tipti, mo papa ti pe prepar mwa pou siziem, par exanp, li pou al reponn sa. Si li fini vinn baligh, li pou rann kont. Me eski nou, nou tou la, nou ena yaqin, nou ena pou al rann kont? Nou ena yaqin. Si nou ena yaqin, tou nou aksion ki nou fer, li pou baze lor sa rann kont la. Nou iman, nou ena pou al rann kont. Nou ibadat, nou ena pou al rann kont. Nou larzan, nou ena pou al rann kont. Nou akhlaq, nou karakter, nou ena pou al rann kont. Nou muamalat, tranzaksion ki nou fer, nou biznes, nou maryaz, nou divors, nou vwazin, nou netwayaz, nou, tou, nou ena pou al rann kont. Me kan enn mousalman linn gagn yaqin ki li ena pou al rann kont, be so lavi pa pou parey avek enn lot mousalman ki li kone li ena pou al rann kont. Parey, ha? Ena kit mousalman ki pa kone li ena pou al rann kont? Hein? Ousa tou mousalman kone li ena pou al rann kont? Me seki pe bwar osi kone li ena pou al rann kont. Seki pe fer zina osi kone li ena pou al rann kont. Seki pe fer ribat osi kone li ena pou al rann kont. Seki pe fer ditor avek so lalang, so lame osi kone li ena pou al rann kont. Seki pe pran riba osi kone li ena pou al rann kont. Seki pe rat swalat osi kone li ena pou al rann kont. Seki pa pe met so jilbab dapre Koran, li osi kone li ena pou al rann kont. Me tousala se bann lord kot nou ena pou al rann kont. Nou lasante, nou ena pou al rann kont. Nou letan, nou ena pou al rann kont. Nou larzan, nou ena pou al rann kont. Hein? Nou lavi, nou ena pou al rann kont. Ena pou al rann kont pou tou kiksoz. Me nou ena yaqin lor la, si nou ena yaqin, nou lavi, zame pa pou sa lavi ki nou pe amenn aster la. Parski mo kone mo ena pou al rann kont, se enn kiksoz, e mo ena yaqin ki mo ena pou al rann kont, sa se enn lot kiksoz. Se pou sa ki dan Koran ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sunna, bien souvan kan li pou donn enn lansegnman, li atas li avek rann kont zour axirat. Ki li fer? Ki li fer? Kan li ena pou donn enn lansegnman, li atas li avek ki zafer? Avek axirat. Exanp, li dir, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim jara." Selwi ki ena amenn iman lor Allah ek zour dernie, ki li onor so vwazin. Li pa pran salte, li zet dan lakaz so vwazin. Li pa pran so malpropte, li met dan so vwazin. Li pa met enn kiksoz for, li anpes so vwazin dormi. Li pa fer nanye pou fer so vwazin ditor, li onor so vwazin. Right la? Ar ki li atas sa lansegnman la, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Selwi ki finn amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala e lor yawmul akhir, savedir li kone ena yawmul akhir pou al rann kont, ki arive, ki li fer, ki li onor so vwazin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn model parfe, wi, non? Li enn model parfe? Ousa li enn model, kouma dir, Si nou anvi, nou swiv li, koumadir, si nou pa anvi, nou pa swiv li. Swiv li dan ki zafer? Zis dan fer namaz, raf'ul yadayn? Kan nou dir nou bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swiv li dan ki kiksoz? Zis dan fason fer namaz? Ou sa ki ete, ki ete? Ki zafer? Mo poz enn kestion. Nou tou nou ena zanfan la, mwa osi mo ena zanfan, zot osi zot ena zanfan. Kifer nou pe grandi nou zanfan? Kifer? Kifer nou marye premie? Al lakaz, ekrir sa kestion la lor enn papie, reponn sa enn kou. Reponn sa ant zot avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa bizin vinn reponn mwa. Zot pou rann kont avek Asraf, non. Parski sa kestion la, mo pe poz sa mwa osi, mo poz sa mo madam, mo poz sa mo zanfan, mo poz sa mo mama, mo poz sa mo vwazinn. Dan leson, mo pe poz bann zelev. Kifer to'nn marye, ale? Marye, be bizin marye. Kan vinn gran, bizin marye. Kan fini marye, gagn zanfan. Kan fini gagn zanfan, bizin grandi zanfan, avoy lekol. Kan fini avoy lekol, lerla nou mont lakaz pou zanfan, nou travay pou nou mont lakaz pou zanfan, nou fini mont lakaz pou zanfan. Ler nou marye zanfan, letan zanfan la pe marye touzour, nou koumans mont lakaz pou so ti zanfan. Hein? Pa, hein, se koumsa? Sa ki apel nou ena iman lor yawmul akhir, nou ena rann kont zour axirat, mo poz enn kestion, kifer nou marye? Aster kifer nou ena zanfan? Ki pou fer ek sa zanfan la? Si tou sa aksion ki mo pe dir la la, li pa atase avek axirat, mushkila, problem. Lerlamem sosiete dezenere. Sosiete dezenere, katastrof. Zot trouve ki arive la? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nou finn aprann ki Muhammadur Rasulullah, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn model parfe. Kan nou amenn iman lor li, li enn model parfe. Model parfe pou ki kiksoz? Pou tou kiksoz. E premie model parfe pou kwa? Ki li, li ansegn nou kouma pou met la ilaha illallah an pratik. Sannla ki tou dimoun bizin aprann la. Sa, tou sa koze mo pe koze la, zis mo pe explike, mo pe klarifie, mo pe donn lexanp. Kan mo dir sa, zot bizin kone la, la ilaha illallah vedir viv zis pou Allah. Mo donn zot li fasil. La ilaha, sa vedir nou vinn enn serviter pou Allah. Muhammadur Rasulullah vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou montre nou kouma pou vinn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Eski li difisil? Hein? La ilaha illallah ki vedir nou vinn enn serviter zis pou Allah. Ki nou vini? Enn serviter zis pou Allah. Kan nou pe dir personn pa merit ibadat exsepte Allah, sa vedir nou bizin fer ibadat zis pou Allah, e fer ibadat zis pou Allah vedir vinn enn serviter zis pou Allah. E dan gro mo, vinn enn esklav pou Allah. E selwi ki vinn enn esklav pou Allah, personn pa pou kapav fer li vinn enn esklav. Ni sistem, ni larzan, ni dounia, ni lakaz, ni zanfan, ni misie, ni madam, ni biznes, ni so pei, ni so group, ni so maulana, ni so pir, ni so alim, ni so allama, ni so mazhab. Personn pa pou ena kontrol lor enn dimoun ki li finn vinn enn serviter zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Parski enn selwi ki li vinn enn serviter zis pou Allah, enn esklav pou Allah, li gagn liberte, liberasion de tout form d'esklavaz. Se pou sa ki Allah donn lexanp dan Koran de enn esklav dan soura Zumar, li dir, ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ Bann zenes, ekout mwa, ekout sa lexanp la, mo pou poz zot kestion la, mo pe redir zot la. Ekout bien la. Allah donn enn lexanp dan Koran. Li dir, ena de dimoun. Enn la, li, li ena plizier met. Hein? Enn la, li, li ena plizier met. Enn dimoun, li ena enn sel met. Eski toulede parey? Hein? Kisannla so lavi vinn pli fasil? Seki ena sink met oubien seki ena enn sel met? Koran. Sa se Koran. Alor, kan enn dimoun, Allah pe donn sa lexanp la pou nou konpran, parski obeir mama, papa, li vinn sou lansegnman sa met la mem. Okip to vwazin, vinn sou lansegnman sa met la. Grandi to zanfan, vinn sou lansegnman sa met la. Alor, premie, se vinn esklav sa met la. Kan nou vinn esklav pou sa met la, so bann lord vinn obligatwar lor nou, e se enn lord ki nou tou nou pou soumet. Eski zot ena trouv enn esklav ki li swazir? Enn esklav swazir? Sannla mo met an pratik, sannla mo met an pratik, ou sa enn esklav li soumet 100 % a so met? Kan enn insan, enn mousalman, Li'nn soumet 100% a Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, a so met inik, li vinn enn serviter inik pou sa met la, sa dimoun la, li gagn liberasion, personn pa pou kapav met lame lor sa dimoun la pou explwat sa insan la, pou li fer ibadat pou enn lot apart Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu. E kan nou dir Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Rasulullah Azza wa Jal, li mesaze d'Allah Subhanahu wa Ta'ala, li serviter Allah Subhanahu wa Ta'ala, se zis so fason ki nou pou adopte pou nou vinn enn serviter pou Allah. La ilaha illallah, vinn serviter pou Allah. Muhammadur Rasulullah, dan so tariqa ki nou pou vinn serviter pou Allah. Pa sakenn parmi nou, nou pou vinn serviter par limem. Se pou sa ki parfwa ou trouv enn dimoun, li mont lor montagn, li al res laba 5 mwa, 6 mwa, li pa begne, li pa fer ghusl, e li res dan so malpropte, zot apel sa amal. Li al fer amal lor montagn. Li res dan so malpropte, li pa fer wazou, li pa fer ghusl, li pa fer namaz, li pa nanye, li res koumsa mem. Kan li desann apre 6 mwa, si li resi tini, bann la dir, aster li fini depas tou nivo dimoun. Kisannla ki dir nou fer sa? Eski Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou vinn serviter Allah dan sa fason la? Non. Savedir rezete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se nou model parfe ki finn ansegn nou kouma nou bizin vinn enn serviter pou Allah. Nou pa vinn enn serviter pou Allah dapre nou lespri. Nou pa vinn enn serviter pou Allah dapre nou lespri, non. Nou bizin vinn enn serviter pou Allah dapre ki tariqa? Kisannla so tariqa? Tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla mem, nou amenn iman. Kouma pou amenn iman? Kouma? Kouma nou pou amenn iman? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tariqa. Nou gagn lord pou fer ibadat. Kouma nou fer ibadat? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne. Nou gagn lord, nou gagn ouvertir pou fer seki nou anvi dan nou manze, dan nou bwar, dan nou biznes, exsepte kot Allah inn fer li vinn haram. Eski dan Koran inn dir nou manz pom? Inn dir nou manz pwason? Inn dir nou manz banann? Inn dir nou manz rezin? Non. Dan Koran inn dir nou pa manz pork. Ki inn dir nou? Ki inn dir nou? Pa manz pork. Pa manz enn zanimo ki pa'nn fer zaba. Savedir kiksoz ki pa gagn drwa manze, li boukou oubien li tigit? Tigit. Alor Koran inn dir nou kiksoz ki nou bizin pa manze. Parski Koran pa pou vinn dir nou manz pom, manz pistas, manz moulondo. Non, Koran, non. Koran inn dir nou ki nou bizin pa manze. Savedir seki nou pa bizin manze, inn mete dan Koran. E lapart seki pa'nn anpes nou manze, nou gagn drwa manz seki nou anvi. Koran ki dir nou, nou kapav bwar siro, bwar dile badam, bwar Pepsi, li dir nou sa? Koran pa dir sa. Koran dir pa bwar lalkol. E pa, Rasoul sallam inn dir pa bwar nanye ki donn zot soulezon. Savedir, ki kantite kiksoz ki pa gagn drwa manze, li boukou oubien li pe? Li pe. Kantite kiksoz ki pa gagn drwa bwar, li boukou oubien li tigit? Li tigit. Kantite lalwa ki ena dan Koran, li boukou oubien li tigit? Li tigit. Eski Allah, nou pran enn madam. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn lord pou enn madam, kan li sorti divan ghair mahram, ki li bizin mete? Ki kantite lertan enn madam res divan ghair mahram ek divan mahram? Pli boukou divan mahram oubien pli boukou divan ghair mahram, enn madam? Pli boukou enn madam, li res divan mahram. Savedir divan mahram, li pa bizin met jilbab. Divan mahram, li pa bizin met, par exanp, tous. Me selman ena enn nivo. Mo pa pou rant dan detay la, mo pou montre zot kouma Koran avek Sunna ete la. Mo pa pou explik ki bizin abiye la, mo pa pou explik sa. Mo pe montre zot ki enn madam, lord ki ena dan Koran, kan li sorti divan bann ghair mahram, li bizin sorti avek enn teni. Apart sa, divan ghair mahram, divan mahram, li gagn drwa abiy kouma li anvi. Nou ki nou fer nou? Nou fer lekontrer. Kan madam la res dan lakaz, li met so ni bien, li marse partou. Kan li sorti deor, li met zoli linz pou tou dimoun get li. E dan Koran ki pe dir? Dan Koran pe dir, kan madam la sorti, wala yubdina zinatahunna, fode pa kan zot sorti, zot expoz zot bann bote. E dan lot ayat Koran, li dir, falyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, vedir ki zot pran zot linz, zot kouver zot konpletman kan zot sorti, pou bann dimoun ghair mahram pa trouv silwet zot lekor, pa trouv zot lekor, pa trouv zot awra. Me nou ariv dan 2020 la. Mo ti poz zot enn kestion taler la. Zot ena yakin lor Islam ouswa zot ena doutans? Zot tou dir ena yakin. Me nou ena yakin lor Islam, inn ariv dan 2020. Nou ankor pe fer jouma, nou ankor pe fer leson avek bann ser, bizin met jilbab kan sorti, e kan met jilbab la, pa met enn jilbab ki bizin met enn lot jilbab lor la, parski sa jilbab ki'nn mete pou kasiet dekorasion la, dan sa jilbab la ena dekorasion, lerla bizin met enn lot jilbab pou kouver sa jilbab ki li met jilbab la. Kan met jilbab pou kasiet silwet lekor, me nou, nou met jilbab pe gagn form lekor ladan, konpletman. Savedir, aster sa jilbab ki nou mete la, bizin met enn lot jilbab pou kouver sa jilbab la. Me nou ariv dan 2020, nou, nou ankor pe lage ek mousalmann pou li fer sink fwa namaz, pou li kit haram, pou li pa get haram, pou li pa manz haram, pou so madam met jilbab kan sorti, pou so maryaz pa bizin melanze, pou pa bizin met lamizik, nou ankor pe lage ek mousalmann lor baz Lislam. Nou, nou ti bizin pe fer progre. Nou ti bizin pe fer progre. Me non, nou pa pe fer progre ditou. Me se pou sa mo poz kestion, ena yakin, ena pou al rann kont kot Allah? Enn dimoun ki ena yakin pou al rann kont kot Allah, zot anvi gete, gete kan enn zanfan, li'nn konpran, li ena pou al fer lexame, li ena pou gagn rezilta, pase oubien fel. Get so halat lerla. Ler nou pou konpran ki apel gagn yakin, ki nou ena pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Nou, nou halat de zour an zour, mwa, mo ankor rapel, 15 an de sela, enn dimoun, si enn maryaz melanz, zame li pou ale. Azordi zour, bann ki mont lor mimbar, ek bann ki anba mimbar, bann ki okip masjid, bann ki pa okip masjid, zot tou dan sa maryaz melanz la. E bann ser la inn vini, mashallah, tabarakallah, kouma dir, bann hour. Zot inn vinn pou inpresionn tou dimoun ki pou get zot mem la. Bann ser ek bann mama ki inn vini la, inn vinn pou inpresionn tou dimoun la. Li inn vinn pou inpresionn, non, li pa inn vinn pou inpresionn dimoun, li met sa pou fer plezir Allah. Ah, li met sa pou fer plezir so misie. Mo poz zot enn kestion. Dan enn maryaz, bann ser ki inn vinn dan maryaz, li pa'nn kouver so bote. Exsepte si maryaz la separe, bann misie pa pe rantre, lerla li tir sa divan so bann ser. La osi ena bann lalwa ki li bizin pran kont, ki ena so bann ser mizer, ki li napa met enn linz ki pou fer sa lot ser la soufer. Sa osi form parti dan jilbab. Sa se grander de Lislam, se bote de Lislam, li met enn linz modere, parski dan sa maryaz la, pa pou ena tou kalite dimoun ki pou ena sa kas ki pou aste enn linz. Dan sak maryaz ki li pou ale, li bizin kone ki ena ser kapav met sa mem linz ki 10 fwa li inn ale la, to bizin pran prekosion ki to pa fer enn zafer, parski dan sosiete, sosiete pou gagn koripsion, parski pou ena lazalouzi, pou ena malad, pou ena problem stres, tou kalite problem, parski ser la, ou sa li pa pou vini maryaz lerla. Sa se Lislam. Parmi bann kondision jilbab, se to pa met enn jilbab e to pa met enn linz ki sa linz la ena boukou diferans avek to bann lezot ser mousalman. Sa se Lislam. Sa se bote Lislam. Sa se kouma Lislam inn montre nou pou nou viv antan ki frer avek ser. Me nou, nou ankor pe konvink dimoun mem. Apre, se mo pe poz kestion. Dan Jouma osi, mo koumans dir sa, master. Avan mo koumans koze dan Jouma, premie zafer mo dir bann dimoun, zot inn vinn la la, mo bizin konvink zot ki Lislam, ou sa, zot inn vinn la, zot ena yakin. Apre nou kontign divan. Si bizin konvink, la nou servi bann ayat Koran pou donn zot konviksion ki Lislam li vre, ki ena Yawmul Akhir, ki ena Akhirat, bizin rann kont. Se inkrwayab ki nou ti deza ariv enn nivo kot bann mousalman ti pe pratik din, bann mousalman avan al manze dan maryaz, poz kestion, pou ena lamizik, pou melanz, apre li ale. Aster non. Pena sa aster. Mo pe dir, la nou pe dir bann ki, ant gime, relizie la. Bann dindar la mem mo pe dir la. Seki pa dindar la, se enn lot travay nou bizin fer li, nou bizin fer li fer namaz, nou bizin fer li konpran halal haram, nou bizin fer li konpran labiyman islamik ki ete. Labiyman islamik la, pa nou ki desid sa, Koran ki desid sa. Sa Koran ki nou lir, inn dir la rayba fi, pena okenn dout ladan la, sa Koran la ki donn sa lord la. Bon, mo pa pe dir bann frer lakaz ase trape, bate, mo pa dir sa la. Selman nou bizin ansegn nou lafami. Kone kifer nou bizin ansegn lafami? Nou pou rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Yawmul Akhir la, nou pou rann kont. Aster si ou'nn fini fer retar, ou'nn fini fer nika, inn fini gagn zanfan, nou'nn fini ariv 20 met divan dan sime, nou pa ankor fer premie met, nou bizin rod kouma pou fer, rod dimoun explike, amenn pran leson, explike, fer dwa dan lanwit, ki nou tou nou revinn lor lalinn ki bizin. Parski nou tou responsab. Nou bizin rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. E omoman enn mousalman, li fer seki bizin, apre tou gidans dan lame Allah. Parski kot Allah, eski twa kouma enn papa, to'nn fer seki bizin? Si to'nn fer kouma bizin, ok, Allah li pou poz twa kestion. Si to'nn fer seki bizin, korek, to pas to lexame. Mem to zanfan inn ekoute oubien pa'nn ekoute. Mem to madam inn ekoute, pa'nn ekoute. Mem to misie inn ekoute, pa'nn ekoute. Mem to vwazin inn ekoute, pa'nn ekoute. Mem to tchatcha inn ekoute, pa'nn ekoute. To kouzin inn ekoute, pa'nn ekoute. Si to'nn fer seki bizin, ok, to pou pas to lexame. Si to pa finn fer seki bizin, to responsab to aksion e aksion to fami tou ansam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Zot tou, zot responsab bann dimoun ki anba zot. Kot sa responsabilite la? Kot sa responsabilite la? Zot trouve? Alor, la ilaha illallah, li ali, li zoli, selman ladan ena lakonesans, oblize. Ninport ki fami ki aret pran konesans, Shaitan pou amiz li. Li, mo pa pe dir pran konesans, mwa, mo pa dir sa la. Mo pe dir pran konesans. Nimero 2, konviksion. Nou bizin ena konviksion. Parski kan nou pou gagn yakin dan nou leker, nou lekor pou reazir dapre nou yakin. Nimero 3, ki ete, nou bizin fer li zis pou Allah. Nou pa fer enn ibadat pou montre dimoun. Nou pa viv bon avek nou mama, papa, akoz mo mama, mo papa, kan pou fer partaz, donn mwa pli boukou. Non, akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pa pe okip mo vwazin pou kouma dir kan mo sorti, li vey mo lakaz. Non, mo pe okip mo vwazin parski nou Rasoul inn donn nou lord pou nou okip nou vwazin kouma bizin, pou nou deal avek li kouma bizin. Mo pa pe pran lintere, pa parski mo pa pe pran lintere parski Allah inn anvi pini mwa, kouma dir, pa bizin vinn ris pou Salman. Pa bizin to vinn ris. Non, Allah pa dir nou pa pran lintere pou nou pa vinn ris. Non, li dir nou pa pran lintere pou to pa rant dan det e to pa kapav peye. Apre to gagn stres. Akoz sa dir to pa pran sa? Pou to pa et explwate finansierman. Akoz sa ki Allah dir to pa pran lintere. Allah pa dir to pa pran lintere parski li pa oule to fer devlopman dan to travay. Kan mousalman la, li pran lintere ki li dir, pou mo devlop mo travay. Mo redir sa fraz la. Mousalman la, Allah inn anpes li pran lintere. E inn dir li koumsa, kan to pran lintere, Allah deklar lager ar twa. E Rasoul deklar lager ar twa. Li ki li dir li, pou mo devlop mo travay, mo pran lintere. Savedir li pe rod dir ki kan Allah subhanahu wa, li pe rod dir ki kan Allah inn anpes mwa pran lintere, Allah pa ti oule mo devlop mo travay. Eski Allah pa kontan ki bann mousalman vinn for ekonomikman, ouswa li oule ki nou vinn feb ekonomikman? Hein? Alor, nou fer sa zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, anmemtan nou veridik dan nou aksion, dan nou iman, dan nou parol, anmemtan nou ena lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala plis ki tou kitsoz. Lamour pou Allah. Zot konn enn dimoun pou dir zot li pa kontan Allah? Zot konn enn dimoun dir li pa kontan Allah? Al trap enn droge kot laboutik, ouswa pas kot enn bordel, trap enn zinakor mousalman. Dir, to kontan Allah, to pa kontan Allah? Li dir, mo pa kontan Allah. Hein? Non, ki zot dir? Zot zwenn enn dimoun mousalman pou dir li pa kontan Allah, ouswa li pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, existe sa? Si li dir li pa kontan Allah, li perdi so iman. Si li dir li pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li perdi so iman. Selman ki arive ankor? Sa lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala la, dan so leker, li ena plas, kouma dir, enn ti kare, kouma dir, enn ti pwin, kouma dir, Moris lor map lemond, kouma dir. Li ena selman, pa dir li pena. Parski nou pa gagn drwa met an dout so lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, enn dimoun vinn prezant dan so darbar, li abitie bwar lalkol, Rasoul sallam vinn fwet li enn fwa. Pli tar, bann la reamenn li, Rasoul sallam refwet li. Reamenn li lot kou, bann la, Rasoul sallam refwet li ankor. Letan inn ariv katriem kou oubien sinkiem kou, ekout bien la. Ariv katriem kou oubien sinkiem kou, enn parmi bann ki prezan, letan pe fwet li, kone Rasoul sallam rahmatul lil alamin, pa vre? Ena boukou raham li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Selman, rahmatul lil alamin ve pa dir ki kan ena limit Allah, fer seki nou anvi. Bien souvan, nou anvi prezant Rasoul, kouma dir, be Rasoul, be Rasoul sa. Rasoul, li ena pitie. Wi, li ena pitie, selman Rasoul, li pa pou kas limit Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala, zour qiyama, Allah inn gard 99 poursan rahmat pou li servi zour qiyama, pou li pardonn dimoun. Selman Allah pa pou kas limit, so limit. Ena bann limit ki Allah inn met, pa so limit, Allah inn met bann limit lor nou. Si nou kas sa bann limit la, Allah bann limit ki inn met lor nou, zour qiyama ena repons. Ena dimoun pou rant dan jahannam tou. Allah pa pou dir non, get sa, to kone. Sa bay la, les li, les li pran limit. Non, ena kont pou rande. Selman Allah subhanahu wa ta'ala, li rahim, li pardonn selwi ki li oule kan li oule. Nou, sa travay Allah. Right? Apre, met li dan darbar sa dimoun ki bwar lalkol la, met li dan darbar Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, katriem fwa, refwet li ankor. Enn parmi bann lasistans dir, pe avoy lanat lor li. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir sa dimoun la, "La tal'anu," li dir bann la, "La tal'anu," pa avoy malediksion lor li. Wallahi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wallahi," li fer serman lor nom Allah, "Innahu yuhibbullaha wa rasulah." Ki li kontan Allah ek so Rasoul. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn denie Sa dimoun la, so lamour pou Allah e pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou limem, mem ki li pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Right la. Se pou sa ki mo'nn dir ki lamour pou Allah, tou dimoun ena. Selman, li kapav kontan so nafs plis ki li kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla mem ki li pou donn lavans seki so nafs pe kontrol li, dan plas seki Allah pe dir fer. Alor, si nou anvi kone, mo donn zot enn termomet, baromet, ki kantite nou kontan Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, gete ki kantite nou obeir Allah ek Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Kantite ki nou obeir Allah ek Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, se kantite lamour ki nou ena pou Allah subhanahu wa ta'ala ek lamour pou Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Kler? Ziska la kler? Ki ler nou arive la? Ki ler? 9h10. Ok. Premie pilie dan Arkanul Islam, nou finn explike, nou explik so bann kondision, nou explik ki vedir, sa inn fini kler. Nou rant dan Arkanul Iman. Komie Arkanul Iman? Dan Talimul Islam, dan madrasa nou ti aprann Arkanul Iman. Kitna hai? Komie Arkanul Iman? Ki bann Arkanul Iman? Hein? La ilaha illallah. Pa bizin gagn per, mem si enn dimoun pa kone, pa fer nanye. Zis pou zot pa dormi. Arkanul Iman sitta. Ena sis Arkanul Iman. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. E wal ba'thi ba'dal mawt, normalman, li rant dan yawmul akhir. Se pou sa ki Arkanul Iman sitta. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. E isi osi parey, ena enn aksion. Nou pa dir Arkanul Iman, se Allah, malaika, bann anbiya, bann koutoub ki finn desann lor lesiel, ki pa finn muharraf avek lor zour dernie. Non, nou dir bizin amenn iman. Aster ki kantite iman nou ena lor sa Arkanul Iman la, se kantite reaksion ki nou ena anver sa. Kan nou dir al-iman bil malaika, enn dimoun inn amenn iman lor malaika. Kouma nou pou kone ki kantite iman to ena lor malaika? Ki kantite iman? Be ena de malaika pe ekrir to bann aksion, to ena iman lor la? Nou ena iman? Hein? Bann zenn la, nou kone bann farishta pe ekrir aksion? Enn iman sa, iman bil malaika. Nou ena iman lor malaika, li pe ekrir aksion. Be kouma dimoun la pe kontign fer pa bon? Ouswa li pe krwar ki li'nn donn so malaika rishwat pou li pa ekrir, ouswa li'nn donn li bwar kiksoz, malaika inn sou, pa pou kone ki li pe fer. Ouswa li'nn donn li bwar pilil dormi, malaika inn dormi. Mo pe poze, si enn mousalman, li konpran bien ki vedir iman bil malaika, mo'nn amenn iman lor malaika, bann malak, bann farishta, mo'nn amenn iman lor la, be so inplikasion, ki vedir sa? Mo donn zot enn lexanp fasil. Enn dimoun ena pou kokin, li trouv kamera, ki li fer? Li trouv lapolis, ki li pou fer? Li vinn kokin mem. Li ena pou kokin, li pou kokin? Hein? Li pa pou vinn kokin. Ena lapolis, ena kamera tou. Be enn mousalman, li, ena malaika, li fini dir li tou ena malaika. Zot kone nou kouma nou ti pou ete, nou bann mousalman? Ti bizin pa dir nou ena malaika. Ti bizin pa dir nou ena malaika pe ekrir. Letan nou ti pou ariv zour qiyama, ki ti pou arive? Dir mwa, explik mwa enn kou ki ti pou arive zour qiyama. Kouma senario la ti pou ete? Nou pa kone ki ena malaika ti pou ekrir nou aksion. Zour qiyama, Allah pe dir nou, "Ah, Awad, to kone bay, aster mo fer ta kone, to ti pe fer seki to anvi. To kone mo ti ena de malaika ti pe ekrir to bann aksion." Ki to pou dir? To kone ki pou dir? Hein? Ti bizin fer kone? Si to ti fer kone, mo ti pou fer sa. Be kouma li fini fer kone? Parski Allah kone to servo kouma travay. E Allah li kone ki insan kouma reflesi. Se pou sa ki dir sa. Se pou sa mem ki dir ki ena malaika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Aster, sa de malaika la pe ekrir, inn donn twa de gard-kor gratis. De gard-kor 24 lor 24. Zot fer shift de fwa par zour. De malaika ki ekrir osi fer shift. De malaika ki ekrir fer shift, sanze. E de protekter malaika osi sanze. Savedir ena de malaika ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn sak dimoun ki li protez sa insan la, gard kor. Ki kalite sa? Pa peye sa. Ale, al dimann enn gard kor pou telefonn Vipsou, dir li avoy enn gard kor pou mwa. Gete, rod enn konpagni prive, dir li ou bizin enn gard kor. Gete kantite kas bizin peye. Me kot nou iman lor malaika? Dan zour vandredi, malaika divan laport. Me koz nou pa'nn trouv malaika, nou pa krwar ladan, nou krwar nou. Ay, les bann dimoun an deor, mo pe dimann bann frer, bann ser la, eski nou krwar ki zour vandredi ena malaika divan laport, ena rezis dan so lame, li pe ekrir kisannla pe rant premie, kisannla pe rant segon, nou krwar ladan? Hein? Nou krwar, selman nou res lakaz ziska imam la mont lor minbar. Sa apel sa krwar? Sa apel sa kone. Nou tou kone ena malaika divan laport. Selman yakin nou pena lor la. Si nou ena yakin, ki bizin ena? Ki bizin ena? Reaksion. Ale, right. Aye. Nou tou pou mor, dakor? Zot kone nou ena pou mor? Ou sa ena dimoun pa krwar ki ena pou mor, dir, "Mo pa pou mor, mwa." Nou ena pou mor. Asa kan pou mor, inn fini dir nou ki kalite malaika pou vinn tir nou rouh. Inn fini dir tou, ena pou vini, wujuh bid. Dir ou figir eklere kouma soley pou vini. Enn lot pou vini, li pe vini an marto. Me nou pa krwar ladan nou, nou pa, ki zafer, ki marto? To fou twa, malaika vinn tir ou an marto? Non, li pou vini, pena okenn problem. Me kifer inn dir nou sa pou nou pran kont? Lerla mem kan nou dir nou amenn iman bil malaika, li enn dialog sa, nou dir enn dialog la. Fer kouma dir enn dimoun rant dan li, nou dir, to kone, sink pilie Lislam, li korek, mo amenn, mo dakor, sink pilie Lislam. Bann la dir li roza, namaz, zakat, li dir korek. E to dir li sink fwa namaz. Li dir non, sa la, enn fwa mo kapav fer, sink fwa mo kapav. Parey koumsa, kan dir iman bil malaika, se ki ve dir sa? Kot sa iman bil malaika la? Kot sa yakin la? Me se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fini explik nou bann detay lor bann malaika ki ena. Wan nazi'ati gharqa, wan nashitati nashta. Ki dir sa? Ki dir sa? Bann malaika ki tir rouh avek douser, e bann malaika ki tir rouh avek bate, avek soufrans. Allah pe fer serman lor bann malaika ki tir rouh avek douser, e li fer serman lor bann malaika ki tir rouh avek soufrans. Me inn fini dir nou sa. E ki pli grav ankor, zot kone ki pli grav? Dan nou lavi, nou tou, nou trouv bann dimoun pe mor avek trankilite, e nou trouv bann dimoun pe mor avek soufrans. La osi, nou pa gagn ibra. Nou pa fer ibrat. Ou kone ki nou pe atann? Ki nou pe atann? Dir mwa ki nou pe atann? Ki nou pe atann? Kan ariv mo tour, mo va gete, lerla mo pou kone si pa li vre, li pa vre. Kan ariv mo tour, lerla mo pou gete si pa li vre, li pa vre. Sinon, nou pa ti bizin koumsa. Alor, kan nou dir amenn iman, li enn parol sa, selman nou bizin ki sa leker la osi, li ena yakin lor la. Kan sa leker la, li pou gagn yakin lor sa parol ki li pe dir, mo amenn iman lor Allah, lor malaika, lor Yawmul Akhir, Yawmul Akhir. E mo amenn iman ki tou kiksoz dan qadar. Kan li perdi so larzan dan biznes, li dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Li pa fini fer palab, li fini lager, li fini bate, li fini kraz partou. Apre, li dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-sabru inda as-sadmatil ula." Letan nouvel la vini, premie kou, zanfan inn mor, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Pa fini desir linz, fini soz, fini kriye, "Wey Allah, ki to gagne Allah, zis mo zanfan mem to'nn trouve, tou sa zanfan ena la." Apre, lerla li dir, "Sabar, fer sabar." Sa pa apel sa sabar. Sabar, se dir kan sa nouvel sadma la, kan sa nouvel sok la rantre, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Me sa ki apel qadar, iman bil qadar. Kan nou konpran ki apel nasib, takdir, kan nou amenn iman, kan ariv sa bann zafer lor nou, nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, "Qadarullah ma sha'a fa'al." Allah ti fini ekrir, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer dibien pou enn mu'min, pou enn dimoun ki ena iman. Sa apel sa amenn iman. E sa iman la, aster li ogmante osi avek lobeisans Allah e li diminie avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun, tan ki li fer bon aksion, tan ki so iman ogmante. E tan ki so iman ogmante, li pou fer bon aksion. Ekout sa bien la, pou nou termine. Tan ki enn dimoun fer bon aksion, so iman ogmante, e tan ki so iman ogmante, li fer bon aksion. Savedir, tan ki enn dimoun li pou fer zefor pou ogmant so bann bon aksion, tan ki so iman pou ogmante. E kan so iman pou ogmante, sa pou fasilit li pou fer bon aksion. Right? E kan nou fer dezobeisans Allah, iman la bese. Kler la? Lor iman? Right? Pou nou termine aster, parey kouma wazou kase, ekout bien la. Parey kouma kan nou fini fer wazou, wazou kase, ena bann aksion, bann kiksoz ki kas wazou, nou lislam osi, nou iman osi parey. Ena bann aksion kas nou iman e kas nou islam. Kler? Eski enn mousalman, li pa bizin kone ki kiksoz kas so wazou? Ouswa li nek aprann fer wazou, li pa aprann ki kiksoz kas so wazou. So wazou kase, li rant dan masjid, li fer namaz, so namaz pa pou konte. Si li pa kone, so namaz pa pou konte. Si li kone osi, so namaz pa pou konte. E si li pa kone, li pa gagn pese. Si li kone, li gagn pese. Pese la kapav vinn tre, tre grav. Li kapav ariv ziska li sorti andeor lislam tou, parski ki li pe fer, li pe revolte kont enn lord Allah ki kan to wazou kase, bizin fer wazou, li so wazou kase, dir mwa, mo pa kas latet. Mwa, mo'nn fer namaz avek dimoun dan Larabi Saoudit, dan Jeddah. Letan nou pe fer namaz, dimoun la inn fer zis trwa rakat. Letan mo'nn leve, mwa katriem, mo tourn vinn fer salam. Mo'nn diboute, mo'nn ranplas enn rakat. Mo ti krwar, mo pa kone, sipa mwa, mo an retar. Mo'nn ranplas enn rakat. Kan fini, mo al dir li, be ou'nn fer zis trwa rakat. Li dir, be Allah pou aksepte. Namaz asar. Sa extra grav so houkoum sa. Extra grav so houkoum. Alor, parey kouma iman, nou amenn iman, li ogmante, li diminie, nou perdi iman osi. Nou perdi iman osi. Nou lislam kase. Se pou sa ki kan nou fer namaz janaza, kan nou fer namaz janaza, ki nou dir? اللهم اغفر حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان، أو من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفاه على الإسلام. Ki nou pe dir la? Nou pe dir, O Allah, selwi ki to pe gard vivan parmi nou, gard nou avek iman, e kan nou mor, nou mor avek iman, avek islam. Savedir sa lansegnman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou kan nou fer namaz janaza, pe ansegn nou ki fer atansion ki zot fer bann aksion ki fer zot perdi iman. Alor kan zot al dan namaz janaza, remind zot mem ki, O Allah, gard nou avek iman e nou mor avek iman. Alor sa konfirme ki, parey kouma ena kiksoz kas wazou, ena kiksoz kas islam, ena kiksoz kas iman, e inshallah, semenn prosenn, nou pou trouv kelke sa bann kiksoz ki kas iman e kas islam. Kler? Eski li kler? Aster, dan sa 1 er tan la, tro boukou kiksoz inn explike la, pa vre? Ki enn dimoun bizin fer? Leson la, li upload lor YouTube, lor Facebook, li repran leson la, li reekout leson la, lerla li dir, "Ah, sa mo pa ti konpran." Si ena kiksoz pa kler, semenn prosenn kan li vini, li dir, "Sa bout la pa kler." Savedir la, bann dimoun pe pran konesans e zot pou gagn fayda, ler zot kapav partaz sa avek bann lezot frer ek bann lezot ser, inshallah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.